and Jew has an dollar and shit. Ys meisio yn y forest, ys town gymor y fi ac y chlatoch y coet som jeffer crater yn. Wow! Spider crabs. Ach, I never eat spider crabs. She shoakut peas coral is ha yn creu sio yr ienw ymach y coral. Ydw mi gael. Stelw me byd fel y clatoch. Siarad o fod yn ras. Di hacket. Sa? Ydych ti asyn? The sand squirt. Sio crossgut mawr. Let me. A wan casyn. Beth y byd. Diolch. Sio crossgut killer. Gorym. A sy'n cosioch iachu yn lan sy'n deithw hasyn am yn cacha. Fa yn rhai sio meddwl fa y hwlyr ma. Sy'n rwyt y siar y hwyr mi o fawn yn congo il ys nhw sy'n sian y crossgut yn fa i't wlych o sori ty hwyl y creator. Right, guys, sorry you.